Шумбра ульть, эрзя! Мон а содан, кие мониторонть лангс ваны ней. Паряк ялакскем, эли сазоркам, эли патям, эли лелям. Ансяк мон содан, ваныцясь ды кунсолыцясь эрзя. Мон Боляень Сыресь, мелят атянь-эземесь кочкиме монь инязорокс. Мезе полавтовсь эрямосонть? Пек ламо важодемась, пек ламо кевкстемат, конататнень лангс арась веньксэсь, пек ламо кармавтомат атянь-эзементь пельде, шкась аравты, эрямось, а содат, кода сынст топавтомс. Секс улисть монь мельспрамось пшкадемс тонеть, тонеть, эрзя. Мейсь? Улевель инязоронть офисэзэ, командазо, улевель инязорось пек превев, кие сон раськевтеме, кие сон тонтеметь, кияк ды мезеяк. Секс васенце монь энялдомам тонеть карми, кунсолык пшкадемань пезэнзэ. Те пек эрявикс кортамось, мон арсян сон тонетькак эряви, бути тон мелявтат эсь раськеденть. Васенцесь кармавтоматнеде ульнесь атятнень пельде арсемс, мезе теемс эрзянь раськенть ванстомга. Ансяк теде минь содатанок, раськесь эри, зярс ули келесь. Мезе теемс эрзянь келенть вельмавтомга, ванстомга ды кастомга, вана кодамо кевкстемась. Минь кортынек ламо ломань марто, ульнесть эрьва кодат идеят, пшкалесть эряви вана эрьва школасонть ушодомс седе бойкасто эрзянь келень тонавтомась. Минек а сатыть вийтне эрьва школантень. Школатнеде ламо, минденек аламо течи. Ульнесть истят мельть, эряви васняяк кепедемс культурологической ёнонть, ёнксонть. Эрзятне кармить седе покш питне путомо эсь койтненень. Те пек паро тевесь, ансяк те а вансты, а вельмавты келенть. Ульнесь истямо мель панжомс гимназия полилингвистической, косо тонавтыть эрьва кодамо келентень, кода монень истя мерсть, одаренной эйкакштнень туртов. Ансяк ялгат, теяк а вансты келенть. Мейле минь арсезевинек, минь, эрзятне, а васенце раське, кона ёми. Минек келесь а васенце кель, конань калмить. Кода лият раськетнень, мезе сынь тейсть? Муевсть. Технологиясь, алгоритмась а стака. Сайсынек вана невтьса тыненк, ёвтнян тыненк Мэн усиядонть. Усиясь, бути тон а содат, те остров. Ули истямо Мэн усия Ине, Булг... Ине Британиясо. Те вана усиясонть кортасть мэнэнь кельсэ. А мейле те келесь ёмась. Истолтовсь. Меельце ломанесь, конась кортась мэнэнь кельсэ, кулось ютазь пингень 73 иестэнть. Теде мейле 20 иеть кияк те келенть эзизе марсе усиясонть. Ансяк кадовсть та-кодат морот, кадовсть ледстнемат, муевсть ломанть, конат кармасть мелявтомо теде, конат кармасть пшкадеме кирдивиентень, эряви таго мезе теемс, мезе тейсь кирдивиесь. Сон панжсь гимназия, конасонть весе дисциплинатне, весе предметнэ максовить ансяк монень кельсэ. Ульнесь методика, ули методика, кона сыргости эйкакшсонть келень тонавтнемс, келентень тонавтнемс бажамонть. Кармасть эйдетне кортамо. Эйдетнень мельга кармасть кортамо тетятне-аватне. Раказь, мелезэст те тусь. Тетятнень-аватнень мельга кармасть кортамо шабратнень. Ды течи мэн усиясонть мэнень келесь гайги. Ды натой прявт те ветикурось правительствась те усиянть весь таргос ютавтынеть кортамотнень заседаниятнень мэнень кельсэ. Эно, миненек эряви гимназия. Теде мон пшкадекшнинь Волковнень Владимир Дмитриевичнень, те Мордовиянь прявт ветикурось. Сон сонсь эзь венькста, сонзэ кисэ венькстась Тултаев Петр Николаевич, ну, статья истямо куля лопасо лиссь газетасо. Тесэ ламо мезде ульнесь тосо ёвтазь, ламо мезде ды мездеяк. Тердимим монь Мордовия, невтян тонеть келят журналт, газетат, кулялопат. Паряк самай се сятконть арсесь невтемензэ, конась колмо ковт эзь нолдавкшно мелят. Ну, чарькодевсь, сынест гимназиясь а эряви. Мон арсян, мокшо Тултаевесь панжоволь гимназия, аволь ансяк эрзянь. Мон арсян, Тултаев мокшось панжоволь мокшоньгак гимназия. Ансяк вана Тултаев чиновникесь Тултаевень мокшонть эшкизе пек васов ды а кунсолы сонзэ. Теде мейле те монь дивавтымим. Эрзятнень пельдеяк, интеллигенциянть пельде кармасть истят вайгельть марявомо, те абсурд, те зярдояк а лиси, кода тень теемс, косто тон саят эйдеть, кияк эйдетнень а максынзе тозонь гимназияс. Нама, а максынзе, бути те гимназиясь карми теке совоконь казарма. Бути те гимназиясь карми истямокс, кодат гимназиятне Суоминь масторсо, Эстэнь масторсо, косо Суоминь технологиятне, методикатне, косо Суоминь кондякс тонавтома программатне, косо эйденть весе эри весе анок лангсо, оршамопелесь, ярсамопелесь, ули косо налксемс, ули косо укшномс, ули косо эрямс, компьютер, планшет, сестэ ломатне максызь тов эйкакштнень. Эйкакштне сынсь тов молить. Сестэ кемень, кеветее иеть ютазь, минек карми эсь эрзянь элитась, кона корты эрзякс, кона арси эрзякс, кона мелявты эрзянь раськеденть, эрзянь кельденть. Сон поладсазо минек тевенть. 20 иень ютазь сындест кармить тёжа. Те вана ванстасазо келенть. Те вана ванстасазо раськенть. Теде башка ульнесть ряд сялдомат, косто тон сайсы тонавтыцятнень. Течи тонавтыцятне улить. Седе тов а кармить. Течи тонавтыцятнеде пек ламо ды сынь пек парт. Сынь максыть весе виест аволь ярмаконь кис. Кодат ярмакт эрзянь келень тонавтыцясь? Сонзэ канстезэ, нагрузказо, ве тарготс кеменьшка, кеменьшка част. Кодат тосо ярмактне? Ну, паряк сёрмады тензэ тосо трудонь коря, трудонь кисэ, физкультурань кисэ, ансяк те а тев. Сынь кармить тонавтомо гимназиясо. Теде башка улить тейтерькат и цёрат минек, конат пек парсте содасызь эрзянь келенть, сынь важодить редакциява, эрьва кува. Сынсткак тердьсынек. Бути пандомась гимназиясо карми Европань кондямо, покш пандомась, те покш тевесь, бути кирдивиесь истя ёвтни, кода сон мелявты эрзянь раськеденть, муевить ярмактне. Муевсть ярмактне вана киштямс, морамос, тысячелетият эрьва кодат равга укшномат. Теде башка кортыть кирдивиесь зярдояк а панжсы истямо гимназиянть. Минь содатанок, кода сонзэ кармавтомс. Мон кортынь ламо те гимназиядонть Суоми масторсто ломатнень марто, Эстэнь ломатнень марто, Литвасто ломатнень марто, тесэ Украинасо кортынь, кортынь натой Московонь чиновник марто, просвещениясто чиновниктне. Весе алтыть лездамо. Ансяк васенце мезе мелявты, паряк, мейс чатьмонить эрзятне, паряк те гимназиясь эряви ансяк тонеть эли зяро тынк эйстэнк тосо, 10, 20. Секс течи мон пшкадян тонеть. Лездак монень, лездак миненек, лездак эсь раськентень. Эряви сёрмадстомс сёрма. Тень видеонть марто тонеть кучозь, бути а кучозь, се сёрмась муеви Эрзянь вал куросонть эли Фейсбуксо, или ВКонтактсо, или Одноклассниктнесэ. Саик те сёрманть, сёрмадстык. Саик те сёрманть, тейть фото, те фотонть кучик монень эли монь инязоронь адресэнтень, эли сайтонтень, эли Эрзянь вал куронтень, кугак путык. Ды мейле те сёрманть кучик эли Волковнень, эли вана ломань вейке пшкалесь, эряви Путиннэнь сёрмадомс. Кучик Путиннэнь. Ансяк эряви фото теемс ды путомс те сёрманть ине алтымас интернетс. Минь пурнатанок ламонек. Тонть вайгеленть пек ламо питнезэ, тонть меленть пек ламо питнезэ. Зярдо тонеть ёвтнесть, монень ёвтнесть пингень кувалт, мы маленькие люди, ничего от нас не зависит, те а виде. Бути минь пурнавтанок, минь идесынек, ванстасынек, вельмавтсынек эрзянь келенть ды раськенть. Энялдан, ялгай, сёрмат истямо сёрма. Прядса кортамонть, кода свал, эрзянь кельде валдо. Вант, минь карминек кортамо эрзякс, теке рузт. Минь сайдянок рузонь лексической конструкциянть, тозонь ёкстатанок, тонгтанок эрзянь валт, ды лиси а мазыйстэ. Та-кодат што, штобу, истя эрзятне а кортыть. Минек ули мазый истямо лемезэ рузокс, где причастие цели. Вант, бути рузось мери рузокс, я вышел из своего дома, чтобы пойти в лес. Зяро валтнэде? Эрзясь ёвты теде ниле валсо. Лисинь кудостом вирев молемга. Ули истямо, где причастие цели. Молемга, киштемга, морамга, ванстомга. Кортак эрзякс, ялгай. Ды. Иля стувто сёрмадонть. Теик тевенть. Сюконян тонеть.